Пос чонының тілін, тархынын, культуразын пілзе, пасхазы даа улуғлир. Че ол пілістерні ӧсчеткен тӧлге кічігдең ала читірерге кирек. Ол пӧгінні толдырарға тіп, пістің республикада «Чоным чылтызы» тіп проект чуртасха кирілген. Аның араласчылары Асхыс, Пии паза Таштып аймахтарының ӱгренҷілері полчалар. Пу проект пис чардыхти иртер. Полғанында ла пір улуғ сурығ чарыдылары кӧрілче. Іди олғаннар мастер-класстарда аралазып, пастағызын хакас тілінің тархынынаң танызып алғаннар, амды тес читкен чонның культуразын паза чуртас оңдайларын ӱгренерге. Іди Таштып аймаандағы 10 школаның ӱгренҷілеріне пу кӱн хакастарның ас-тамаа, ибі, кип-азаа, ӱлӱкӱннері сала тирең чарыдылған. Ідӧк психологнаң тоғазығ ирткен. Хуртуйах тас музейінің устағҷызы Оксана Горбатова олғаннарға аалҷыларны удурлир улуғ кибірдеңер сала алғыда чоохтап пирген. Талғанның тузазынаңар читір пирген. Раиса Абдина хакастарның кибірліг кип-азааның аймағын кӧзіт пирерге кӱстенген. Минің улуғларым кисчелер хакас кип-азахтар ӱлӱкӱннерге, кӧгенектер, сигедектер, тоннар. Мин сағынчам, піске кирек кизерге хакас кип-азахтар. Ол пістің пу память. Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейінің наука тоғынҷызы Аграфена Чепашева оолағас-хызыҷахтарны хакас чонның улуғ ӱлӱкӱннерінең таныстырған. Мындох олғаннарға ойнап алар оңдай табылған. Полғанының на кӧңні толған. Чоохтирға кирек, «Чоным чылтызы» проекттің араласчыларына полған на тоғазығ соонда ибдегі тоғыс пирілче. Ӱгренҷілер аймах сурығларҷа істезіг тоғыстарын апарчалар. Пичіғол аалдың олғаннары мында проектте, ниме, араласчалар. 2009 чылда мында, ниме, таап алтырлар бизонның, ниме, сӧӧктерін. Ам піс аны істезіп, аны орнын хайда табылғаннар палар, аны суурдылар. Ам аны піс прай пазарбыс. Ой, андағ хынығ тоғыс, паларға уғаа хынығ. Проекттің иң ӧткен иліг араласчызы килер чайғыда Казановкадағы лагерьде пол парыбызар. Олар мында тынанарлар, ідӧк пілістерін алғыдарлар, аймах проекттер пазарға ӱгренерлер. Пу наада тізең, мындағох мобильный школа ибігде тоғынар. Сах андағох тоғазығлар Асхыс паза Пии аймахтарында иртчелер.